Actualmente el bruxismo es una enfermedad bastante común que cursa con un desgaste muy importante de los dientes, y esto va a generar a nuestros pacientes problemas funcionales en primer lugar, porque no va a poder masticar según qué alimento por la sensibilidad que va a presentar, y en segundo lugar problemas estéticos porque el diente se va a reducir. Muchos casos de rehabilitación como estos son tratados con fundas, es decir, reducen el diente y colocan unas fundas para restituir este material que se ha gastado. Es una opción que aquí no practicamos nosotros, ya que realizamos una técnica mínimamente invasiva y adhesiva. ¿Esto qué quiere decir? Que nosotros estas muelas que se han gastado y han perdido el material que tenían que perder, no vamos a dañar más o preparar más este diente, sino que vamos a añadir mediante unas inlays o overlays este material que ha perdido el diente a modo de sombrero, recuperando esta dimensión vertical que el paciente había perdido al masticar. Posteriormente, una vez recuperada esta posición, ya tenemos espacio para los dientes de delante restaurarlos mediante carillas, en algunos casos una carilla por fuera y una carilla por dentro, de modo que este diente ya reducido lo cubrimos sin tener que dañarlo, y de este modo conseguiremos la estética que el paciente quiere, mejorando su sonrisa y a la vez mejorando la masticación y recuperando esa mordida que el paciente tenía antes de haber sufrido el bruxismo, dándole a nuestros pacientes una segunda oportunidad para evitar que se vuelva a desgastar estos dientes.